thautawi khempeuh, revolution a kihel thautawi khempeuh tawh kiho ding, kikap ding ci leng amau zong bei ding, ei zong bei ding hi zia. SAC lau lo teng hi mawk hi cia, tua pen a thautawi chinchin kitottot hun ding hi nawn lo inah, kikum khawm ding, gel khawm ding, vaipuak khawng kikhen khawm ding cih security reform hun hong om tung ding, tua khitteh tua teng i lungchong khitteh. Hello. Lemon Chia YouTube channel panin khat thakin khatvei hong muak kik leuleu hi. Tuni i kikupkhop ding thuthak thu tuamtuam ahih leh PDF Zoland bang ngimna hong kibawlkhia a, PDF i cih bang teng sem ding hiam, bang a deihna hiam cih dotna le dawnna tawh enkhawm pah ing hi. Hun lai in gen ni inah, ZFU pen March kha 30, 2021 kum a i makaite, i makai ka cih ciangin ah kei zong pha lo lai hi ngei. I makai muan mahmah honpi khat ci ni maw. Kei pen sawltak a ka mai hong kilakkhia bek hi inah, ka nungah liatcipia a lian makai honpi khat om lai, mel kilak khol lo hon khat om lai inah, i makai lianpi hon khat inah amau Tedim ah March kha 30 ni a na kimu inah, 31 ni March kha Wednesday ni inah kitangko khia. Tua khit ciang i vision pen ahih leh self determination, kupai ukchu i civilian supremacy hi, mipite, tangpite i telte, telcingte makaihna hi ding, liangko kikimna om ding, tua le bucing taka nuntak theih nading happiness om ding ci. Tua khitteh i gelna mission a bel ahih leh hih right to live, liberty, sovereignty cihte, hih rule of law te om ding, tualgal, khualgal tuamtuamte panin ah gam le minam dal in hu ding cih pen i mission hi. In tua road map pen, tena gambup in road map kalpi thum nei in, en pen road map nen suah in kal guk nei inah, reject, resist, liberate, security reform, new federal le self determination in, tu lian laitak pen reject pen 2021 a i lungphona teng maw, deih lo hi ung, galkap ki-ukna deih lo hi ung ci i reject na pen man khin. Tu laitak resist hih ci pia hihna, i gam pan nangkhia, ki-ukna teng dokhia laitakin, tu lian laitaka liberate lamah i hanciam laitakin, liberate pen i gamah 80% bang bel suakta ta in, mun tampi takah khangnote suakta takah vak kawikawi, zin kawikawi thei ta. In liberate hi in tua pen zaza kitung nai lo, tua teng khitteh security reform hong om ding. Security reform cih ciangin ah tua thautawi khempeuh, revolution a kihel thautawi khempeuh tawh kiho ding, kikap ding ci leng amau zong bei ding, ei zong bei ding hi zia. SAC lau lo teng hi mawk hi cia, tua pen a thautawi chinchin kitottot hun ding hi nawn lo inah, kikum khawm ding, gel khawm ding, vaipuak khawng kikhen khawm ding cih security reform hun hong om tung ding, tua khitteh tua teng i lungchong khitteh federal lam dingin self determination tua kal guk om lai in, tua thumna le a lina kikalah i om laitak hi ci. In tua ahih manin a gampi pen in, gambup bel interim transition federal democracy hi inah, ei a pen a kal thumna mankuan ding i hanciam laitak hi ci leh, tu lian laitak a ZFU ah Central Committee om inah, 2020 telcing lotdaw a mat, ukna buluhte a deih lo telcing lotdaw a matte hong kihel. Tua ka cihna ah 2020 lai-ah Tedim Tonzang a telcing pen ZCD le NLD te hi inah, ZCD pana U Pau Lun le Nu Cing Ngaih Mang hi inah, tua lo pen NLD pana hon khat ci ni. A veka a cinga kizawn hi. Party pai lo. Tua ciang ZCD a MP te zaw kizawn, phone tawh kizam, meeting nei khawm ni kici. Tua cianga Tonzang pana zong pen U Suan Mang MP maw, telcing MP U Suan Mang te. Tua khit cianga di Pa Mang Kam Khen Mang, Pa Mang Kam Khen Mang zong ZFU kipat cila meeting kha thum kha li hong kah den, thu kikum den. Tua khit teh amah a ci khawng na inah tua hi inah. Tua ahih manin Tedim Tonzang a teng party deidan lo kisam hi ci hong gen nuam ing. In tua khit ciangin ah hih gam tuamtuam pana palaite, US pan om, Singapore, Malaysia, Korea, Japan, Europe, UK khawng, Denmark, Norway khawng pan om tua teng honpi khat tawh kihel le tua hih department tuamtuam pana makai teng hong kihel hi cih tua hong gen ning. Tua khit teh tua teng in pen a thu a la van ding ci ni maw? A policy a kipan a law, constitution te van in ah tua lo vai tuamtuam zong van. Tua khit teh a sepna lam ahih leh i president pa zong hong kihel in cin, Zoom ah om in cin, tua om, Dukatha Tit Nit hi in, kei pen Dukatha Tit hi in ah, Dukatha Nit pen Doctor Philip in amah zong doctor hi in ah, CDM a lut maw? Tua sepcipi a sem in secretary li om, secretary 1, 2, 3, 4 la kici thei, general secretary, assistant 1, 2, 3 zong kici thei, secretary zong li om. In tua teng in ah hanciam theih tawh bah a hanciam hi in ah, tua dan dinmun om in ah, tua lo department tuamtuamte nasep hong gen nawn kei ning in ah, kong gen ding thum bek om in cin. Khatna education kinei in, tua ahih manin ZFU te in ah pilna ding langpan hi peuhmah lo, tu laitak ZFU education ah sangnaupang 6000 in ah pilsinna ding hih theih ding kihanciam laitak in, sangsiate i honorarium khasum level kipia zo vet lo. Honorarium hi in khat veivei, a lusin omna tungtawn ah 50,000 hi thei, 100,000 hi thei, 20,000 hi thei. In sangnaupang basic education ah Tedim Tonzang ah 6000 te i pilsin a zopna ding a kihanciam hi in, tua ahih manin ah thauvui thautang lamah a pia nuam lote in zong hih sangnaupangte ding piak theih luat hi cih maw? Tua basic education, higher education ah Zoland University kinei in, National University of Zoland hi in, zan ni mahmah a tua National University of Zoland ah master course kipia in ah, ei Zo kampau Tedim ahi zongin ei Zomi sungah te sang zan ni ang kah, master thesis defense a man mi thum om in, khat pen Zomi, khat pen Rakhine te, khat pen Kawlte. In ei sang, Rakhine te khawng ei kiang sang hong kah zaw hi ci. Tua master level om tun zong a sawt lo a thungetna le kihanciam laitak a kisemsem ta hi in ah, a leitang ngiat a laisin theih nading, leitang a hon theih nading diploma tawh hih toh ding a kihanciam laitak hi ci. Tua education tuangtom gen ning. Health zong hi leh zato kinei, tua khit teh mobile clinic ci in ah khua tuamtuam a zin a, Tonzang Tedim ah maw, Tonzang khua 30 val ah kum nih kum thum sungah vaccine khawng kisun a, a kihi hi ei. In tua hi in tua lo sikhan neuneu zong kihuan. In hospital om, home clinic ci in CDM a lutte ahi zong nurse te amau khuakhua om in ah, tuate zat ding zatui zaha i piak zawhzah kipian amau a khuakhua cidam kepna amau na hi. Home clinic om, mobile clinic om in tuate pen zin kawikawi a vaccine sun zel, a zatui piak hi zahzah a van zel om in ah. Tua zong ei hi hanciamna in ahi zongin ah, a dang huhna pia kipawlna tuamtuam zong zong in ah amau tawh zong na kisem khawm. Tua ahih manin health education hi in a sawt lo a tu lian laitak a kihanciam mahmah pen a piang thei Pasian zong thupha hong pia in cin. Nursing college pen ei phuahtawm, ei phuahtawm ahi lo. International te recognized nursing school ai ke college, school ai ke college cih ciangin ei hanciam zawh zahzah hi in cin. College level zong hon nadinga lampi kiginna pen 60, 70% kitung ta. In tua ah a nasem ding khawng zong hi in, tua ahih manin ah i gam sungah tua nursing college te hong kah theih leu pen Kawlgamte certificate hi lo, international certificate ngah theih nadinga, hih Karen khawng, Mon khawng a, a makai kawikawite tawh kithuza i pat laitak hi in ah, tua khawng zong i hanciam ding tampi tak om lai. Tua hi in tua om, tua khit teh PDF Zoland bel i it mahmah le a kipiakhia hi in tun mi phazah bel hong dong pahpah uh cin kuamah hong gen kei ning in ah ken zong thei keng. Hih dante kuamah kigen ngei lo in ken zah details a dong ngei lo. A hiang ithuai thei mahmah uh. Tu lian laitaka sitpong ciah kici se nidanga pen 2021, 22 lai pen muh bangbang tawh hih theih bangmah kido gawp. A hiang tun pen a siamten hong hilh in ah, sitpong ciah nadinga kihanciam hi in a sin min tindan khawng zong man khin uh. Tua hi in a lo siam uh pawlkhat i phei chan a en leu cin kei bah lau semsem hi mai. Tiktak khauh taka kitrain hi in maw. Sniper group khawng zong om hi in ah. Tua ahih manin tua thapiak huai mahmah hi in ah. Tua khawng om hi cih. Tua lo Pyithu Ochoyi khawng bang khawng om kawikawi in tuate ang gen nawn kei ning inah. Tua teng tawh kei thugen hong tam ta in tua tawh khum ni inah tawh. Palik zong a kinei in palik a tunga CDM lut palikte tawh kipan in tua khit cianga amau zong amau hamsatna tuamtuam tawh om ahih cianga, palik thak ngiat a kinei hi in sakhan nih kinei ta. In thong khawng zong a kinei hi inah, guta khawng bang khawng om le i matna thong khawng om. Palikte zong PPF Zoland, People Police Force Zoland kici in palik khawng zong kinei. In amau zong training pen Chin State level a training khawng kipia uh hi inah muanhuai mahmah hi. In tua i ZFU PDF Zoland ah minam awkaih pau deidanna om vet lo. Zosuan tate ahih nak leh hi a Kawlte nangawn hong lut vaw. Kawl CDM lutte nangawn hong lut. Biakna kideidan lo in biakna thu i thunget khawng Lai Siangtho sim zong om mai. An a nek sim a late, a mun bang hong gen ning inah. Zingsang sim, ei teng sang, ei teng bup bel ci sam kei ning in, eite pawlkhat sang, eite pawlkhat sang Lai Siangtho tam sim zaw dia hi i tangvalte inah. Zingsang sim a Late a lian 20 a neu 4 le 5 a sim khit ciang an ne thei pan. Tua hi inah Pasian tung lungdam ko zong pawl, ei teng pawlkhat sang hat zaw ding uh. Tua hi ciah thau tawi ah a pum git lo hi peuhmah lo. In an a nek ding uh ciangah a nong piakhiate tungah, lungdam ka mangngilh kei ding hi ci amau tisa su den cih khawng hi inah. Hih dan ithuai thei mahmah uh tua gen ni in police force om, palik om, thau tawi om. In tua khit teh minam kideidan lo, pau kideidan lo, hi, biakna kideidan lo. Zosuan tate hi ding. Amah le amah banga Teizang ahi a, Zo ahi a, Dim ahi a, bang ahi zonga khen vet lo ding. Tua ciah ZFU sungah kimci pia kim. Kimci pia kim inah, thahdo zong om. In, i pi ngia i makai khat bang thahdo makai, thahdo la hi in. Tua ciang i mahamei ah TDA, Thahdo Defense Army te zong amau ei tawh i thu ton ci pia ton. Ki-it mahmah in tua ahih manin ah a tawpna biakna kideidan loh dan khat pen i tangval khat ka it mahmah khat nunga Tedim kihal lai a hong si. Amah pen, Laipiante, Laipian hi inah, tua Laipian upna tawh om inah, a min pen Ben, ka theihkhelh kei Benjamin. A min Benjamin. Hi inah Lai Siangtho min bang langna, hi amah Laipiante hi inah. Biakna zaw kideidan hi lo. In amah in i Zogam suahtak nadinga a Christian-te bek hi lo. Ci ni maw, i tuam hi lo inah. Aman zong a luang a pia. Ci dan hi in tua hi inah en zong tua ahih manin ah i deidan khak het loh ding maw. Awkaih, pau, ngeina, biakna in thuam mual i lak lai a bang pen a city khong suksiat ding khong pawlkhat in a cian hong pia hi pen biakna dan hi inah. I um kei zongin mi a va bawlsiatsak lo ding ci ei policy hi inah. Tua tawh a kiding hi ci. Tua inah tawpna bel hih gual khat ka gelh leh a cian hong kipiak cianga sau deuhdeuh in hoih ka sak. Zosuan tate tui bang luang khawm inah singdang gual tawh tan bang kim gual eng lo dingin han lungciam a ciang suan khawm ve ni e ci hi le.